Chỉ bay ule Vawiin nun kong Hruaitu atan Pathian thu Chhungkuaa nu Pawimawhna ti kan ngai thale don ani he thu hilal panin kanin pol na atana kan lo mangle theu don nia Christian Chhungkuaa kan mang zo don tareng maya nakduk chu tharau thianglim khenna nia niangin Christian Chhungkuaa thuzir kan top san don ani le Pathian thu efisi komite nena tirko pola le khaton bunga chang somni pani thu hi lo ngai kha ila nupuite u lalpa nena inin tulut ang hian ma ni pasal te nena in tulut ro u lalpa na thu mal som ro se amen. America ram president ro pui salchu zalen tu Christian pathatak mai Abraham Lincoln khan mi tu po in nu Pathian ngai sak mi ani chuan ari theilo wang aloti a Pathian to ril tu DL mu dia po in khovela nu zong zong hi kanu ang ni vek sela tan in jail a omangai lovang aloti boka hemi te pani miro puitak mai te thu soya tang ringot po hian Chhungkuaa nu te Pawimawhna alang fia viau in ka hria nimin lama khan pa Pawimawhna kan soi to a voinatan hetiang hian nu Pawimawhna zir hole don ila masabera chuan hani khan fa out ema nasatakin Pathian hena adila ti chuan a o fa palal panape a minga Samuela avu ani kum somrukle somsari in karvela fa ani chawa tichuan lalpa ro chanpek afapa Samuel chu lalpa nena ahlan leta nu berinazir boka Samuel chu no pangte ani lain kum thum borvel ani in anuin Pathian nena ahlana chutiang anga Pathian nena hlan le enkol na chu kumsom pani vel sau ani in Pathian ko na o adong der to ani kan fa te mahun thua hian an kong mangai na asial saka du sakna thane na kai Hruaitu nu tha hi an lovan Pawimawh te lul em tiru chu hani nu na tang hian kan mu thei ani adot lia chuan mosiro puizia kan reveka Bible Pathian zolne prophet of Yahweh anti hial kha ani a hetiang lama chuan Hruaitu ro pui thinnel le zaidam do theina nga lama chuan master degree pek tlak khopa ami te do thei kha ani a Hruaitu ro pui tak ani ti kan mu ani amai ro chu thilti sual pakhatalo nei ve a afa pasir tan tur kha alo tan mi lo maya lalpan chu ahriatin ti hlum atum tamaya ni chu Exodus bungli chang somni pali kan en chuan heti hian kan mu ani tin heti hian nia kalkonga ria muna chuan lalpan mosia chu azuk lo a ti hlum atum ta a ti in kan mu ani achang dot lia chia hian anupui zipori khan anfa pasir chu meilung mangin atan sakta a afa pake chuan apa mosia ke avatlo tira ti chuan thi na apumpel ta ramani kan pasal te hi an nale rong bol na a an buain anti om tak anti vek theilo chang te om theya nu chuan atul huna apasal ai o in lalpa ma a an fatitan in thoina hlanin atong trai sakfo tur ani Fati enkol na kong ahian trandun avan Pawimawh em chu Moshe te Chhungkuaa tangin kanjir chuak thei ani adot lia chuan nu te hi education ni so chuan the first company of a child anti a naupang lo chuana le a ring tu an ni a anumal chung le nungzang bela salian an ni a chuwang chuan naupang te hian an nu te zia an la olsam ema anu siar ti tongkam te hial alo chu pha ani hi thufing te bunga chang thum kan en chuan
meiche sual muya ta khoi zu afara a mui chu hriak a in anal si ti kan hmu a nu chuan a zirlo chuan chung koleng dar thei khopin Chhungkuaa hian ngong an nei thei tlatani chu wangin Chhungkuaa a nu chu pa berin alo zirlo deuh po in Chhungkuaa in nga na le be se na mei cher a chitu tur ani a nu do theina le chelna in atlin to lo ero chuan a pe to lo china atom bom ang main okivin ri nen Chhungkuaa a ke pok pop mai zelani chu wangin nu te hi kan van poimo te lul em ado tuwa atur tuwa kan tan atul thin ani hi adot lia chuan nu tha chuan za omna aneya a pasal tan lal lukhum ani a atha te po hum himin anom thin meiche tha chuan ama kutle chakna in inasa a meiche thalo chuan athiata chungkotan a pasal tan po hlo om sakei ang maya nial pui chak om lo ani theya pasal ngam lutuk nu chuan a pasal ati thang tloma ama po meiche hoi sarani zia atar lang lek fangani a chungkotan za na thlen tu ani thin nu tha chuan a pasal alau thiama azza a mi mu lawa thurona pe a afuya tiang chuan chel takin adoa atur ram thina aron der peya an fate tan Chhungkuaa ber chu pazaom taka asiam thin nu te hi kan van puimo em adot lia chuan fate le khajir men puile an ele in bot sai konga po nu chu apuimo ema fate sualna pasal te laka je buruk chin te hi sualian zo katana vullen na mai ania wangin fate en kol na konga nu le pa te hi in po taka kan tho dun that apuimo em ani an school culture atu emo zokin tong trai na atha te hi an nun kai Hruaitu atana poimo em ani a tong trai na man tang kai hi kan ti turani ma ni chungchang han sei lokila kan fate po boide uchanga tong trai lawa han kaltir kan tumpo hianin an du tlat to lo nu le pa tong trai na hi an thlal ve ngoya kan tong trai ram lo chuan an school kal anuam thei tlat to lo chu tiang chon nu le pa te hi tharau lama nu le pa a min lo nei tel thina kan tong trai na ringot te hi an lo thlamon pui em thin alo ni chu wang chuan nu in hemi konga hian mo aphur lian le ani tin pasal te nen kan inkara thu in chu emo in ti tau chang te po om theya pasal chu in atap tal zok le nupui chu na thok zok te po alo ni mai theye sarkar na emo public sector po ani ang asum lalu tu kan ni zok awanga pasal te ngam lutuk te po adik chuang lova mi pathin rim so san laya meichia an ngoi mak hian boruak tangtur adai ma deu nu zok atlom du bik thak lova thu nu don lo le ka anin hau chiam to chuan mi pa in sum zo lo hian chuk ro anti fo thinani boruak thalo chel na thaber chu ngoi hi ani a ngoi le ti tur ti ta tho mal hi awatha em mei chefing chuan an pasal te an lau thiam thina chu chuan an dik lo ti na akok chuang lo boina pumpel na an zong ti na mai zok ani hemi chungchanga hian mei chia te kan poimo khop mai ato bera chuan kan pasal ten an zir lo ani po in nu chuan nu kan ni angin chungin khom hoi hot thinang u to ril tu in pakhat ain pani acha zok pakhat chu atluk point pakhat zokin atung ding le don sia ati ang che khan kan kopui te zule rui lo boyan lo tanga suala an lo tluwa lalpa lam an hoi lei theilowa chungko mai chamin din pui lei theilo ani po in nu zok ten chu bul kan trana thei to kan chu angai mo sia nu pui ji pori angin kan pasal te ti ai te po hi kan ti atul sang a omani hi kan thei to ka kan ti tur kan ti ram hi kan chung ko dam na man ruwa alo ni thei tlatani chuwang chuan nu ten kan poimo na i hrether le te ang tukina hian minute som emolek chungin nu poimo na kan sui zo seng lova nutling ni tumila
kring nunin mo phurna min pek te hi tu tan po a ol sambik tak tak lo ti ria ila rim taka thok chung zelin kan goldian per chu sum nilavin in le lo tha ringot nilavin kan in chu engang pon ni sela a chung chu nuam taka kan siam angai ani chung ko nuam idinang u kan faten pon ai nin chung nuam ti jok sela ti chuan sual laka an kalpen na tur laka tam takin kan veng ti na ani ang lalpa che na chhungkuaa lo ni zel oro u bilisan de yakhan pathian tri tu nu koda changa afa nu kha a khrem hmuna pai sak turin ram khuai an tam tok thei karing lovani alo ti a chu chuan nu tha Pawimawhna atar langani papakhat chuan ka college kalpui te an thivek to zo hi ka tha big miak lova ma se enga nge ke chia hik adam chuna ka chanti hi ka ngai to thin achan nia ka hriat danin khumbula thing thia kanu in adam laya mittuinen min tong trai sak na kha ka chorani ti hi karilro alien khop mai ti in asaya ke maluta alo chua nu apian thar nuwa min serani avan ro pui em tiru u kan tong trai na ti hi asot lowa mo kan ti hi alo sot reng thin ani nu zong zong te u in mo phurna hi in sereng ula in chung ko tan lalpa lam lian sial zelang che u kan ram le nam ma khuwa pathian ram ma khuwa hi in fatin en kolda na ain nga thuk ema in mo phurna hi alien em mayani in thada thei kan ni lova in pasalte in bula kan lo ding ve kut in suila nu pa tang dunin chung ko nuam tak din turin tran ila tharang u lalpa na thu kan zatan malsom ro se amen itong tayang u lalpa chung nung ber min mangai tu tukina hian Chhungkuaa nu Pawimawhna ti kan lo zir ho le ta khongai takin he thu cha hi angai thapak zong zong te tan malsom la nu ten kan hlok puya kan Chhungkuaa kan enkol na le kan in rel bol na kan man ro tangkai lo ni the na turin he thuron tlem te i thumanga kan pon chu te hi kan tan malsom ang che min chandam tu kan lalpa Isu Krista mengin kan dile amen lalpan malsom theu cheu ro se nile nuam le vek ule